Bondia, alin. Bondia mós maun, tanba mai karik bele odamatan, la manu sira-ne'e moe. Ah, di'ak, di'ak. Entaun ha'u sai tiha lai mak tama fali. Oke, maun. Lisensa, lisensa. Ah, maun, tama liu mai, bondia. Ah, bondia mós, alin. Maun mai atu halo saida? Ah, atu sosa obralan. Ai, maun, iha ne'e fa'an manu, la'ós fa'an obralan ida. Ne'e mak ne'e, ema atu mai sosa manu ne'e lalika husu tan ona, agora bá litik-litik fali ne'e. Oke, maun, manu sira mak ne'e, iha ne'ebá naran Atoi, Ajuli, Ameta, Aluis. Depois, iha ne'ebá naran Ajuli, iha ne'ebá naran Ameu. Ui, manu sira-ne'e mane de'it? Ne'e sá? Entaun ha'u hola mak Atoi ne'e. Atoi mós ida ne'ebé lai, maun, tanba manu ne'e naran Atoi na'in-lima kedas. Hakarak Atoi dos Santos ka, Atoi da Costa ka, Atoi ida ne'ebé? Naran fó manu ida de'it mai bele ka? Entaun di'ak. Maun atu lori bá hakiak ka? Ah, ne'e sá, atu lori bá hakiak. Fatin iha tiha ona ka? Sin, iha tiha ona. Atu hakiak iha saida laran? Atu hakiak iha tasu laran sá. Hah? Atu han ka atu hakiak? Ha'u atu han ka, ha'u atu hakiak ka, ha'u atu haruka fali manu ne'e bá eskola tiha iha rai-liur mós, alin la presiza litik tun-sa'e hanesan ne'e ida-ne'e, ha? Loos ona. Osan mak ne'e. Oke, maun. Hatene pakote DU ka lae? Pakote DU ne'e pakote Telemor nian, folin mak dolar 1 de'it, ita uza ba média sosiál hotu-hotu durante 24 horas. Hahú husi ita rejistu pakote ne'e. Ba maluk sira ne'ebé mak hakarak ativa pakote ne'e, rejista pakote DU husi sistema Mosan, bele ativa husi aplikasaun Mosan, ou ativa ho maneira hanehan *111*3#. Ita-boot sira mós bele ativa pakote DU ne'e liuhusi aplikasaun Kakoak, ou bele SMS direta hakerek DU haruka ba númeru 127.